Tuni-in i lungngai dingin kihtakna thu, tauna thu, patauh dipkuatna thute i lungngai nuam hi. Bang hang hiam cih leh tuni i lungdamna Lai Siangtho sungah i patauh i dipkuatnate Topa Jesu in bang gen hiam cihte i et ciangin, mihingte patau thei, dipkua thei, lau thei, kihta thei hi lam hong kilang hi. Topa Jesu a sep peuh, a bawl peuh, a langpang, a nial i mu thei hi. Amah a sang lote, amah a deih lote in Topa Jesu pen na lamdang a sepsepte, hoihna phatna a bawlbawlte, cidamna, ludamna a piakte, hihte pen Beelzebul kiang panin ah a ngah hi ci mawk hi. Hih tawh kisai in Topa Jesu in sia sangin a nungzuite cikmah in pil zaw ngei lo, hat zaw ngei lo, lian zaw ngei lo hi. Nasempa, silapa sangin nasep a piapa, a siapa, inntekpa cikmah in ah lian zaw thei lo hi ci hi. A cihnopna ah Beelzebul in ah ama i nuai-a omte sangin ah a tawntung a lian zaw hi. Ama i nuai-a omte in ah amah sang lian zaw thei lo hi, na sem zaw thei lo hi ci hi. Tua in hih thu i lungngaih ciangin Topa Jesu in Beelzebul kiang pana hong pai vangliatna themcik khat tawh na hoih a sem hi dek lo hi. Damsakna a bawl hi dek lo hi. Dawite a hawlkhia hi dek lo hi. Amah hileh Messiah hi-in, ama i vangliatna khempeuh, nasep theihna, na bawl theihna, damsak theihna, cidam ludamsakna, a hoih lote a hoihsakna, mittawte, khelbaite a damsakna pen Pasian kiang pan ahi hi. Hih thu pen biakna makaite in ah sang nuam lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu mawhsakna a zonna un Beelzebul a kici dawimangpa Satan i huhna hi, panpihna hi hong ci mawk uh hi. Topa Jesu in a nungzuite Pasian nasem dingin a sawlkhiatna ah ama tuah bangin a nungzuite mahmah in zong tuak ding hi, phukha ding hi cih pen thei ahih manin, note in ah bangbang na tuak zongin linglawng lo in ah om un. Bang hang hiam cih leh note hong huh ding, hong panpih ding Kha Siangtho om hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho i lungngaih ciangin, lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a nungzuipite kiangah, note in kihta kei un, lau kei un ci-in ah vaikhak hi. Bang hang hiam cih leh a tuah dingte uh ah nialnate, langpannate tuak kha hamtang ding uh ahih manin, tua bangin ah a vaikhak khol ahi hi. Topa Jesu in lau loh nadingin, kihta loh nadingin a hang thum hong pia hi. Tua hang thumte a masa en lehang, langpanna, deih lohna, nialnate in ah Topa Jesu nungzuite i nasepna a gualzawh nading uh khaktan zo ngei lo ding hi cih pen Topa Jesu in ah gen hi. Bang hang hiam cih leh hoihna, phatna a sepnate uh mi hazatna om hangin, mi langpanna omna hangin, Topa Jesu i huhna panpihna tawh gualzawhna mu veve ding uh hi cih pen Topa Jesu in ah a genna ahi hi. Bang hang hiam cih leh a langpangte i zuauna, a langpangte i lungsim hoih lohnate kipulak khia ding hi. Khuamial gama a kiselna khempeuhte khuavak ah hong kilang khia ding hi ci-in ah Matthai a lian 10, a neu 26na i mu hi. Tua ahih manin ah a kigelsimte, siat nadinga a kingaihsun simte, mite bawlsiat nadinga, mite tungah lungsim hoih lungsim pha a nei lo mite i gamtatnate pen hong kilang khia ding hi cih pen Topa Jesu in ah a genna hi hi. A nihna ah Topa Jesu in kihta loh nading, lau loh nading a genna ah bang hiam cih leh, note i pumpi a that theite lau kei un. Pumpi le kha hell gam hong puak thei pen lau zaw in, ci hi. Cihnopna, mihingte in ah i pumpi hong bawlsia thei mah ding hi, hong that thei mah ding hi. Ahi zongin tuate lau kei un. Tua sangin na kha uh a sih ding, na kha uh na manthaksak ding uh hell gam a tun ding lau zaw in, ci hi. Hih munah eite in ah i phawk dingin i pumpi a sih ciangin i kha le i pumpi a kikhen ciangin misi kici hi. Kha bang hun in si hiam cih leh Pasian in hong ompih nawn loh ciangin, Pasian in hong nusiat ciangin, i mawhna, i khelhna, i bawlna hangin Pasian in hong ompih thei lo in, tua ciangin Pasian nusiat ciangin eite i kha a si ahi hi. Tua man kha a si mite i hi lo ding, kha a nungta sak zote i hi ding pen tuni in ah a thakin ah i phawk ding ahi hi. A thumna ah Topa Jesu in kihta loh ding, lau loh ding a gen nopna ah, van a leng gitta, ahih kei leh kawlgit vasa note nangawn in man nei ahih leh, no i lutunga om samzang khempeuh Pasian in a thei, a sim khit ahi hi. Tua ahih manin hih vasate sangin no i nuntakna manpha zaw lo ding ahi hiam, cih thu ahi hi. Tua ahih manin mihingte pen Pasian muhna ah, Pasian i mit ah a bawlna tuamtuamte sangin a manpha zaw hi hi. Hih pen i phawk tawntung ding ahi hi. Mihing pen Pasian in a bawl teng lakah a sang pen a, ama lim le mel tawh kituakin a kibangin a bawl ahi hi. Tua ahih manin khatvei ciangin Topa Jesu in ah lau loh ding, kihta loh ding hong gen hangin, launa in ah vanglian ahih manin, launa in ah mihingte hong linglawngsak, hong patausak, hong gipkhuasak thei ahih manin, tuni in ah Salan a lian 34-na sungah bang i mu thei hiam cih leh, Topa in ka launa khempeuh panin ah kei hong dal hi. Topa lau un, mi siangthote aw, bang hang hiam cih leh Topa in eite ama tungah i lau ciangin kisapna om lo in ah hong koih hi, ci hi. Salan a lian 34-na sungah eite in ah Topa sungah i launa khempeuhte i ap khit nungah, i patauhna khempeuhte, i kihtakna khempeuhte i ap khit nungah eite in ah a suaktate i hih lam, Topa hanga a lau lote i hih lam phawksak hi. Lai Siangtho Masa Piancil a lian 49 le 50 sungah zong launa kihtakna i mu thei hi. Jacob hong sih khit ciangin a sanggamte, Joseph sanggamte in ah Joseph tungah hong lau hi. I pa om nawn lo ahih ciangin eite phung la diam, ama tungah i mawhna, i khialhna, i gitlohna, i bawlsiatnate hangin eite tungah hong bawlsia kik diam ci-in ah lau mahmah uh hi, patau mahmah uh hi. Tua ahih manin ah a pa gen bangin Joseph kiangah thu hong puak hi. I pa a dam lai-in ah na sanggampa Joseph kiangah gen un, i pa in ah na sanggamte bawl mawhna khialhna khempeuhte maisak in ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin ko mawhna hong maisak in, na sila in, na sal in ka om zongin ah ko tungah khialhna in ah hong mu kei in ci-in ah Joseph kiangah thu a piak uh ciangin, Joseph in a sanggamte i patauh dipkuatnate mu-in dah mahmah in kap hi. Ahi zongin a sanggamte i launa kihtaknate a gualzosak dingin bang kam hong pau hiam cih leh, sanggamte aw, lau kei un. Kei mahmah in note le na tu na tate uh kong don ding hi, kong vak ding hi, kong en ding hi, ci hi. Egypt gamah Joseph khang thumna dong, tusawn dong mu-in ah hong om hi. Ahi zongin ah a vaikhak a sih man a vaikhakna ah i pu i pate gam Pasian in hong piak kamciamna gamah ka sih khit ciangin ka guhte hong puaksak kik un ci-in ah vaikhak hi. Tua ahih manin ah Joseph le a sanggamte kikalah patauhna, dipkuatnate om hangin siatna, a geelna khempeuhte uh Pasian in ah a hang khat tawh a hoih lamah heisak hi. Nisim in ah i nuntakna a hoih lo, a sia i muh tampi tak om ding, tuate pen Pasian in ah a hoih lamah hong heisak thei hi. Joseph nuntakna a sanggamte in ah lungsim hoih lungsim pha a neih loh hangin tua hang tawh Pasian in ah Joseph thupha pia in, Joseph in mi tampi takte a huh ding, mi tampi takte nuntakna a ngahsak dingin a piansak mah bangin siatna panin hoihna a piangsak thei Topa in tuni tuhun ah i tuah haksatnate, hoih lohnate, patauh dipkuatnate, lungnopna, khamuanna, suahtakna hong suaksak thei pa ahih manin tuni in i patauh i dipkuatna khempeuhte Topa hangin i lungsim citakin, i lungsim sungah muanna lianpi tawh Topa bel ni. Launa dipkuatna tampi takte eite in ah i thuak zel hi. Tua sungah en lehang nat ding launa, tuahsiat ding launa, nasep sibawlnate ah suk ding launa, i neihsa i lamsate a siat ding, a man ding launa ahi zongin, migilote i suamlup ding launa ahi zongin, natna gilo tuamtuam tu laitakin Covid-19 bangin ah natna gilote i tuahkhak dingin ah launa ahi zongin, launa tampi tak tawh mihingte om mah ta lehang, hih launa pan ah hong suaktasak thei, hong honkhia thei Topa i nei hi. Topa in mimal khat ciat khat ciat amah i it, amah i don tate bangin ah hong neih ahi hi. Eite in ah Topa it, Topa i neih, Topa i donte ahi hi. Tua pen i lausim, i lausim in ah i lungsim ah i phawk ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh eite nuntakna, eite hihna pen Pasian mai-ah a manpha ahi hi. Van a leng vasate sangin manpha zaw hi. Na khempeuh sangin manpha zaw hi. Tua ahih manin ah i nuntakna Topa khut sungah, Topa muhna nuai-ah i nuntak theih ding kisam hi. Launa tawh i om ciangin Topa phawk ni. Patauhna tawh i om ciangin Topa phawk ni. Dipkuat ciangin Topa phawk ni. Tua hi leh eite in ah hih dipkuatna patauhnate Topa Jesu in ah lau keng, kihta kei un, patau keng ci-in ah hong gengente a mawkna hong suak nawn lo dingin eite sungah kha lumin, lungmuangin Topa sungah eite i nungta ding hi. Tua ahih manin ah a lau, a pataute sangin ah Topa sungah a muang, Topa sungah a nungta zote i suah tawntung nadingin ah tuni-in ah Topa Pasian in mimal khat ciat thupha pia ta hen.